Ang gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Isyon na tinaosa sa mong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mataduman sa malaen-laen naruna, atod ang tataramon asing paglilingkod. Si Maria ina niya mo, danay nagiya, malako ang laad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya. Alright! Maray na hapon po sa Indogabo, mga tugang lakaw maghira. Si Father Rex Arjona po sa tuyang magiging partner mo niya na hapon. Via Zoom. Nandiyan na ba si Father Rex? Sandali lang alat-alaton ta po na makakonect mga tugang si Monsignor Rex Arjona. Pag-irestoryahan ta mga tugang an continuation mga kan ginibong DPE 3 no? DPE 3 sa tuya tabi na pag-irestoryahan yan mga tugang niya na paghahapon para po mga tugang masalo tang maintindihan kung ano mga bagay-bagay na dapat na masabutan kan sa tuya tabi na mga kababayan mga tugang digdi po sa probinsya Diocese kan Legazpi. Pag sinabi kayang probinsya kan Albay sa simbahan ng apod kan Diocese of Legazpi. Nindoon mo niyan na pagkahapon, ano itong mga bagay-bagay na dapat maikaskade mga tugang sa Satuya Gabos? Kunyan tabi na kita mga tugang nagkakaigwa tabi nin para po mga tugang pagpapakusog kan satuyang pastoral plan as in ang satuyang roadmap para po sa ecclesial program mga tugang na involved tabi an satuyang simbahan. Ay number ka Angel kay Padre Rex? May number ka? Paki-follow up daw ngayon tabi. Active siya may number ako rin kung dahi ka. Paki-follow up mo kay Father Rex para makakuha kita. No? Importante. Right. So, importante tabi na ining sa tuya na informasyon tungkol mga tugang sa DP3. May number ka ni? Sige daw. Baka pwedeng nagpinaruan ko na sa iyang GC ang link. Mga tugang sa ano yan sa ang link natin may kinalaman mga kaibigan sa anong tawag diyan sa DPA 3 tatawanan niya to may kinaraman mga tugang sa prosedimiento tungkol mga tugang tara mo si Father Rex iyo po ang in charge diyan sa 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 diocesan sa SEDP baga and inisaro ini sa mga saro siya sa mga nanginot may kinaraman mga tugang sa sinabi ng bagay kaya pagpapadagos ta ini na gusto tang maihiras mga tugang sa diocese pwede ka mong maghapot kamo tabi ng mga nakaantabay digdi po sa DCGB you are free mga tugang to ask and questions and clarifications. Clarification, mga tugang tungkol sa bagay na ini. And saro po yan sa, sa dapat na hilingon. Di ba? Kita, tara mo. Ngayon baga na panahon, magayuno na ang sitwasyon tangon yan baga, di ba? Kan mga panahon, ang mga kitang mga parasimba, gari harayo ng distansya ta, di ba? Garayon mga tugang ang distansyata sa tuyang mga kapadean. Pero ngunyan bagay lingon mang ginibo mga tugang kan sa tuyang diocese. Ang ginibo kan diocese ta mga tugang naging parte ang mga parokyano, ang mga nasakwan kan desisyon sa mga dapat nagibuho na programa mga tugang kan sa tuya tabing diocese. O di ba?
Kaya, ang gabos na mga parokya, buda iba pang mga lugar, mga tugang sa satuya tabi na na probinsya, igwa ki dakulang partisipasyon, ano? Igwa tabi ki dakulang partisipasyon, may kinaraman digdi. And kan last Wednesday, igwa si Father X Kimenensyo na apat na garo programa, ano? I think it was a program na bigla sabi niya na saro sini sa mga pwedeng saro-saro unta ngunyan tabi na pagkahapon. Igwa siyang apat na gusto tang ma-share sa nagdadangog ngunyan ta. Lalo na baga kita pasisiring kita mga tugang sa 500 years of Christianity. Oh. Pasisiring po kita sa pig-apod na 500 years mga tugang of Christianity. Kaya mas magayong po na ano ini na mahiling ang tunay na dadawan kan sa tuya tabing diocese. Okay? O sabi nga ni kan texter na Henry, good afternoon. Pakihapot daw tabi kay Father Rex ang tungkol sa ay explicar na ini ni Padre kan Miyerkules. So mga free na kasal, so libreng kasal sa mga kada parokya. Na-explicar niya ini, narumduman ko tabi ta. Igo talaga ang kada parokya talaga, igwa ki pigataong libre na alda na bulan para para sa kasal. Si Father X nga ni, ang sa iyang practice diyan sa Kwan Baga, sa iyang simbahan, mga tugang sa Tagas. Igo siya diyan ki mga kasal na libre, libre mga tugang, lalo na po sa mga day pa masyado na day pa masyado na nabibiyayaan ng kasal. Kaya di po kita masyado na problema na ngaya. Magastuson niyang pagpapakasal, ay sus ko. Rumani ka mo dyan sa satuyang mga kura paroko, mga kapadian, may mga pig-implementer po dyan ng mga programa na libre po mga tugang ang pagpapakasal. Di sa ligas pigo kayan, pero ang so mga nag-arapon sa kuya kaso sarong aldaw diyan sa parokya ni Father Rex Arjona, di ba? Pero mga tugang sa ibang mga simbahan, igwa naman po kayan. Okay? Henry, good afternoon. DPA 3. Tama lang nga ni may 1 2 3 na kita. May 1, 2, 3. Ini pong tulong ining number 3 ini, DPA 3, ang implementation kay ni, kundi ako nasala, hanggang po sa 2025. Di ba? 5 years ini. Mga tugang na programa na ini na magayon sa satuya tabing diocese. And this time, iga po mga tugang ki partisipasyon ang mga laiko. Bako lang sa mga padi, bako lang so mga aralang sa bishop, di ba? Nagparlano kayo ni. This time, igwa na po ki partisipasyon kitang mga laiko, kitang mga laiko, buda so mga na iyon naging party kang respondent kang ginibong survey. Kaya magayon baga na, sabi nga ni Father X kang Enot, ginamit so scoreboard, di ba? Sa proseso kayo ni para mas makua asin ma-implementar. Kan makaurong ko si Bishop Bong Bailon kan sarong simana, may pigsasabi siya mga tugang na na programa na naugmaon siya tadakol na mga nagluwas duman na mga informasyon sa indang research as in duman sa discussion inda na Ngunit pala ngayon dapat na direksyon kan sa tuyang simbahan base po sa plano. Okay? O nasa linya na po si sa tuyang partner, ngunyan tabing pagkahapon, Father Rex Arjona. Padre, maray na hapon tabi. May pigsasabi siya mga tugang na ganyan. Sandali lang Padre, maray na hapon. Maray na hapon, tabi. Yes, maray na hapon tabi, Padre. Yan. Opo, kumusta po kamo? Okay, tabi, yaon naman, nakabalik. Sige, tabi. Nag-ray na sa internet, giraray. Yeah, medyo okay na po ang Padre, ano? Pero siguro po, bago kita magpadago sa tuyang gustong i-share ngunyan ng mga parantabay, ano po ngunyan? So, kumusta na po ang latest ngunyan sa plano kan DPA 3 at after po na matapos ini kan namin naging semana? Well, sa tuya po ngunyan, pig-formalize ta. So, na vicariate. Mm-hmm. Tapos nagburutuan po kayo sa mga padi. Tapos ang nangyari,
pigtawan ta na po ni na appoint ni Bishop kung sa mga pamayokan anom na bikaryato. Aha. Yan po nangyari. Pagkatapos po kayo, ma-organize ko na po sindakan sa ilang Cardinal Pastoral Councils. Tapos, ganyan naman, hinahanda ta sa tuya na sa diocese, ining masunod sa next steps ta. Tinitipon ta po ngunyan, nasa collation kita kan mga outputs. Opo. Kung DPA3, tayo na po ta sa mga tao, nagkaper ng mga kaputan. Ngunyan, within this week, kung natapos na po ito, Opo. paghahandaan ta naman na pwede na magpo ng paghanda sa strategic pastoral planning. Yes. Pero at the same time, may mga hand-in-hand kita nangyayari dito po sa level ka diocese and vicariate at sa parishes. So sa parish, sa diocese po, itong pigapuntang pastoral strategic planning for the next 5 years. Sa mga vicariates, organizing, orientation, sa mga parokya naman, mahanda na sindakan sa na pastoral assemblies. So, ibababa din mga nagkadarang minda sa mas wider na audience. So pandemic baga po ini. So saroon maninda sa mga communities maninda. Opo. So ini po piniprepare ta po ngunya na week sa ngunyan. Ayan. Opo. Padre, pwede pong maaraman garay para ma-recall kang mga listeners ta so anom na vicariates po sa satuyang probinsya, sa satuyang diocese? Opo. Sa satuya po na diocese, dati po may 8 kita na bikaryato Opo. o vicariate corresponding to the 3 congressional districts. Yeah. So para madaling marumduman sabi ta lang vicariate 1, 2, 3 representing first, second, third district. Pero dahil din ta sa pastoral governance man kan diocese, mas maray kung mas kaya ta saradit tapos mas magtarabangan sa mga saradit. Opo. Even the vicariates na nangyayari, gigibuta pa siya clusters ta pakulaon nga ni. Yeah. So ang vicariates na po na 8 yan starting from the first district. Ang enot po na set kan vicariates, the Vicariate of St. John the Baptist. Yun. Ini po ang mga parokya na yaon sa Tiwi, Malinaw at Sintabaco. Mas madali magyari matuog Iyo po. Gusto parokya na yaon dyan. May 2 parokya sa Tiwi, 2 parokya sa Malinaw, 5 parokya sa Tabaco, o 5 pala ng parokya sa Tabaco, including San Miguel Island, Yeah. and then sa seminaryo. Yes. And then so, mga religious po na kayaon man dyan. And ikaduwang vicariate, ini pong Vicariate of St. Rose of Lima. So, baka kay magapuan St. Rose of Lima. So, yan man pong malilipot baka kay Santo Domingo na parokya na kayaon dyan, including to islands po kan Cagraray. Correct. Kayan is Kabasan Parish and then Subatan na island. Bako sa municipality kan Rapu-Rapu ta 2 bagang isla municipality. Subatan Island lang po ang kasabay diyan. Iya po. Ang apod ta kayan is apod kani so Subatan po na na parish. So pagkatapos po kaya na mga parokya, dahil ko nasa usaron sa mga parishes, yes po. 49 po yan. Dangan, ang sunod naman, so digdi na sa second district, ang Vicariate of St. Rafael, binanga mo sa Legazpi area, o hindi pwede tayo ng mga parokya, so including po dito sa island ng Rapu-Rapu, of course, St. Rafael, and then so kataraning po niya na parokya, siring baga sa Perso, Rawis, Gaa, ayan. Dangan, Fatima sa Tahoe Road, St. Jude, yan ang sayan sakop. And then so sa kuya pong parokya man kan, San Ramon. Yes. Kaiba man yan sa Bugtong. So ano yan. And then igwa man po ni Vicariate of St. Gregory the Great. Iniman po so other half kang Legazpi City parishes, araw ka other half kang Legazpi St. Gregory, so Cathedral, Taysan, and Bangkerohan. Dangan the rest of the Daraga parishes, all the way to Kapatiken, also manito. O yan po ang mga parishes na po dyan. Opo. Sa ika-5 na vicariate, ining vicariate po of Vicariate of St. Stephen Proto-Martyr. So, ano niya is Ligao, ang base. Iniman po, so sakop niya man po ng mga parokya kang Ginubatan, Ubilyar, Ligao, as in Piuduran. Tapos, so Vicariate of St.
Peter and Paul, yan, Peter and Paul po yan sa Pulangi, Oo. sakop pa niya po sa UAS, and then Libon and Mm. Pulangi. I So see. yan ang mga parokya niya na nakapot naman. Oo. May Oo. parokya po na Balugo, Mm. na may sakop man siyang Pulangi, may sakop siyang UAS, may sakop siyang Ligao, pero Mm. duman po sa Saints Peter and Paul. Yan. Ayun. Pari. Yes. Yes, opo. Padre, may text digdi. Sabi niya, given those vicariates po nakadakol na, ano po ang karahayan kan sa tuyang diocese? Mas mapapabilis daw ang services kan mga priest? Sabi kan texter ta? Sige po, explain ta. Ang services po kan mga padi, siring kan gobyerno ta, is Oo. dependent on the local. And the local in the church is the parish. Yeah. Kumbaga, Okay. LGU, pinaka-local government unit naman. Iyo Pero bagano. mas madali kayang... Mas madaling maintindihan. Mas madaling maintindihan. Oo. So ang Mm. service delivery, for lack of a better, there's a better, so missionary po kan Opo. church Mm. is ang pinaka ano talaga dyan, sentro is parokya. Mm. Mm. So ang mangyayari po sa kadakol na vicariate, mas matatabangan ang pagtarabangan kan mga parokya in terms of resources sharing, kan mga tao na may mga expertise sa kung saan. Oo. Tapos, mas madaling matutukan man kan sarong tao, which is the Vicar Foreign, yan po ang head kan sarong vicariate, the Vicar Opo. Foreign. Oo. Siya ang direkta na responsible kay Bishop. Oo. Si Bishop in charge sa mga padi. I So, see. yes, as a matter of impact, yan po ang mas mahihiling ta, Mm. mas mapapakaskas, as in mas mapapakarahay ang mga services, as in pastoral responses. Mm. Lalo-lalo na sa vicariate na ini, mas madali ang pagtiripon ta magkataraning. Iyo po. Iyo po. Mhm. Lalo na po duman sa 3rd district, medyo mas rarayo ang apod ka ini, distansya kan kada saro. So, inibot ang mas nagraranihan sinda. So, Yeah. po ay hiling ta sa sila. Mhm. Opo, ito pa may text. Actually, inihapot ko po sa imo pero nainutang kita kang paradangog ta. Sabi niya, Henry, Father Rex, good afternoon po. Nadangog ko po kanina na ikakascade na sa mga parokya so napag-urunan sa DPA 3. Gustong sabihin po kay to, pag abot sa muya, kami ang ma-implement as in magkakaigwanin sa diring mga programa base po duman sa napaghururunan. Father Rex. Ang enot na simbag po dyan, opo, ikakaskade na po siya, Opo. pero bako pa po ini so implementation. Ayun. Remember, ang nangyari po duman sa DPA 3 Mm. is a presentation of our learnings. Yeah. So, mga reports, kan mga nakaaging 4-5 taon. Mm. Tapos sa mga insights ta, so mga nahiling ta sa mga nakatabang, sa mga Opo. nakaulang. Tapos po ito, ibaba po ito sa parokya, tagani na so mga mas takol na mga parishioners, Mm. maka-easy na araw pa lang niya kayo nangyari sa bilog ng diocese. Tapos Ayun. kumpara maninda, so sa indang situation, ay, kumusta man niya kita? Kaya may mga guide questions po man, kaibakan, bako basta na report, pati guide questions, sa naghahapot man ang ganin siring. Iyo Ano po. ang mga yaon man sa tuya, ano ang mga yaon sa to, pero dahil dyan na unabihan, Mm. ano ang mga pwede taman na i-reach out niya duman. So, implementation part, ilinaw ta lang na right now, iko po kitang pastoral plan na nasa within the implementation period pa po, na matapos this year. So, kung ano po ang dating plano, diba, mas kung medyo maluya-luya sa implementation, mas mapakaray. Yan. Pero dahil kitang plano na binababa na bago so far, dahil pa po. I It will come by see. the end of the year po. Saka tayo, di ba, sa mga packages. So gari, Pero by the word, apo. Iyo po, so gari ipapaabot sa inyo. So nangyari po duman sa DPA, tama tabi padre, sa mga Opo, parokya. Ini ang naging luwa pag ururon duman at mainpormaran sinda kung ano so napag-urunan duman. Yes. Opo, Pero may tabi padre, information. Opo, for their information. So pero based on that, sinda po may in the future sinda po gari may tatawan ang kigari pagkakataon na makaplano man po kung anong programa base duman sa DPA 3 sa kada parokya.
Yes po, may plan Okay. po na actually iningigibuhon po na Paris Assemblies is already part 1 of planning. May planning stage pa nagiinan lang. yung sa tuya na may paka-easy kan proseso kan planning, implementation, monitoring. So mga usual baga po na yan sa gabos mo organization. Aha. Ang first part naman po talaga ang planning is data gathering and analysis kung ano ang current mo situation. Saka ka magpaplano kung ano nangyari. Aha. So, basta mo makukuha ang mga datos na yan sa mga Yeah. reports, kan mga nangyari, so mga needs na nagbuburutwa, tinitiripon yan, pinapakaray, yan nangyari. Sa mga parokya, pag ginibo po ining sabi taga cascading kay ining nangyari in DPH3, apisar kang nagunot ng mga reports and insights and learnings, igwa pa dyan na bagong maburutwa naman and we're expecting that to happen. Yeah. Kasi na mga datos na ini, ayun yung kakaputan kan mga parokya. Pag sindan naman ang maplano. Paano po kaya, although may plan po kita sa diocese na ibababa sa mga parokya, bako po ini top-down na in-impose ngaya sa parokya. Yes. So, plano ka ito, basihan kung ano ang needs kan parish, kung ano so dahil ini ng capacities maninda, base sa nahihiling taman ng mga reports sa pinadara, tapos sa feedback ng mga parokya. So, igun niya naman, pag binaba naman sa parish, sinda mismo, mga planning man, kakaputan ninda ining, nakadocument man po ang mga feedbacks pa. Very important po ining mga processes na inita. Dahil na sinda expected na maging audience na nagtatanong. Kung yung uso, pati nga mga sa media ko yan, ang importante sa tuya, participatory. Yes, So, correct. and then may participation po sinda, and then nasutong assurance. So sa inda pong participation, bago sa hanggang documentation sa na. Dino-document po yan, tanganing maging basis Opo. sa mga future actions, so plano na masunod. Yes, opo. Sabi kan sa Rotang Paradangog, Hen, good afternoon, Hen and Father Rex. Sa 2 Wednesday ko napagdangog sa Indo, naugmahon ako, tadakulaw ng participation kan mga laiko sa mga activities kan simbahan, and ang participation talaga mas magiging malawak. So, congratulations po. Sa Indo, kina Bishop Bailon Buda sa gabos ng mga kapadian sa effort na ini. Gusto ko lang pong ihapot kung ini enot na practice sa satuyang diocese, tapano po baga sa ibang diocese sa Bicol, gari man pa akong nadangog, Dayman po akong nadangog, naarog kayo ng pigigiribo ninda kumpara po sa tuyang diocese. Sabi ni Kuya Ed. Yes po, ang sige na duman minages. Ito po, yes for the participation dahil both as a matter of priority and also necessity. Not a necessity because po, kung hiliw ng populasyon kan Albay na yung mga nasasakupan kan sa itong diocese, we are almost 1.4 ang populasyon ta latest so sa 2020 na PSA Sorbo 1.3 something almost 1.4. Ang padi po dyan, labi man sa gatos. Ay, dito palan. Dito, no? Less than 0.1% of the population. 0.05% pagani. So, ang bangaan sa simbahan at clergy lately na pagkabaranga, napaka-grabe ang disparity. Very small sana. So, although po sa mga padi ang tinawanin na mission na mag-shepherd, mag-pastor, pero dahil man po kakaya ako ng whole work of evangelization. Kaya by necessity, importante po yan. Pero tama ka mo po, sinasabi ta naman na by logic and by intent, talaga by intention, kinigimot na po ini. Dahil aram naman po na pag nagtarabangan, pwede kita maghirero. Pero so, sa decision making po kaya, very important man ang participation. So, bago lang na ini, si Bishop so nagsabi o sa parish priest, importante na manadangog ang boses, bago sa nahagadan sa tabang, kundi aramon so, boses kan laiko na pinanayaon na katabangan nito man sa mga simbahan, tangani na kaiba sa pag-shape ng policies as in kan direction. Kung so duman naman po sa comment na kung digdi lang sa diocese kan Legazpi, duwang bagay man po yan. Ano tayo paliwanag, yun na kanya-kanya po kayaan may universal po kita na canon law. Pero ang application kan mga local legislations, pati po pastoral directions, independent po ang kada diocese sa lambang saro. So may pagtarabangan iyan sa level po kang national, kaya ikaw kitang CBCP, may mga yan. Pero pag abot po sa kada diocese, karanya-kanya yan. So every diocese has a way of doing things on their own. May kanya-kanya man.
kung if we are to compare, ang kataning tapo na diocese ang Sorsogon, naka-anom na po sindang DPA, Protestant Oh. Pastoral Assembly, 6 na po sinda. Oo. Kita nakatulong pa sana. Kumbaga mas tainot pa nga po sila sa tuyaan. Iyo po. Ang Archdiocese katong Cáceres, ang ampas sa tuyang pagkaaram, mas nainot man sila sa tuya in terms of the systems, Yeah. institution. Yeah. Yaon na dyan. Pero ang sigurong masasabi naman sa tuyang Diocese kan Legazpi, right now, kitaan na tao talaga po din doon sa participation na inikan lately, tapos nagtaon din mga bago na sistema, tangani na so pagtarabangan tangani ma-achieve sa tuyang vision, so nagkakasararong simbahan na nagdimission, mangyari. Tapos, tinawan po talaga nin attention ka sa itong dioceses and pag-build up kayong mga institutions all the way to the barangays and the sitios and the purocos. So, kaya masabi ta po niyan sa tuya na accomplishment which ako gabos na diocese o kadaklan kan mga diocese dahil panagipo is gabos ng barangay. Opo. Igo po kita nin set up, igo kita nin unit yung barangay pastoral council. Yan. As in data yan nagibo overnight. We did it for the last 10 years. Iyo po. Yan po pa rin na BPC, mga Barangay Pastoral and Parish Pastoral Council. Kasabay yan sa i-reorganize po ngunyan na taon? Opo. Sa katunayan, naka-reorganize na kita. Oh. Kasabay po sa pagpaplano kaining DPA 3 gathering, prior to that, i-request na ng mga parokya na mag-reorganize na dahil kung desin na mag-reorganize, nasa term, may termino po yan, may manual, may guidelines po kita. Na 3-year term lang po ang mga day leader staff. 3 years lang. Renewable man for another term, pero hanggang dyan na sana. So, kunyan, kadakol ng mga parishes dahil nagpandemya kita starting last year, dapat na expire na sa term, kinuro-diretso na sa naday masyado ki formal process. So ngunyan, sinugod talaga na magkaigwana dahil kung next year pa po sinda sa schedule kan sa tuyang dioceses, madidipin sila na dahil next year ang schedule man kan baralyuhan kan mga parish priests. Iyo po. January so, effective ito gano padala, no? January ito. Middle po of next year. Middle of next right year. From the middle. Meaning, ang pag-end po kung iba na naman kita ang comparison sa gobyerno. Yeah. Pagbaba po ni Presidente Duterte, marabaan na. Pati kam lang na mayor. So, June 30 man po ang katapusan. Bago man na liderato, ano? Bagong liderato man. Pastor staff. Dahil naman po pigtuyo, tagita 5-year ang term. Sinda mga 6 years. 5-year term. Nagkataon lang. June 30 po. Ang last day in office kan mga parish priests. July 1, pa-take over na sila kung saan man po nagka-assign. Yes, opo. Sabi ka sa rotang listener, Henry, Father X, dyan mo tabi mahiling ang participation mo niyan kan mga active talaga sa church. Kasi po, ang pagkaaram ko, kadaklan po dyan volunteer ang sendang participation talaga. So meaning, may commitment talaga na matapos ang plano. Tama, Padre? May kadaklan talaga volunteer duman sa... Ayun po. Volunteer, ano? Di ba? Di ba kita nag-isumbling sa mga grupong ini, di ba? Di ba lang po ang full-time staff? Full-time staff ta sa mga parishes is of course the parish secretary. Yes, so, mga sakristan mayor, so mga helpers pa dyan, side of course mga padi. Tapos, may mga parishes na nag-employ additional like ang papunta ka ni pastoral workers. Yes. Other than that, everyone is volunteer talaga, no? Volunteer. Yes. So talagang takulaon man po talaga ang tabang kan sa kada sa road. Dahil talaga kakayanon ang whole process din. But by volunteer, we mean, ako man kabus na ako ngaya sindapan na gasto. Like for example, ang mga katekista, we also take care some of their allowances, so transportation lamang, so mga materials na ginagamit, iyon naman po yan ang inaano pa. Opo. Padre, bago kita mag-commercial break, sabi kan texter ta, may nag-upload, madali lang po. Doon baka konektado ang hapot kayo ni. Hello, good afternoon. Hello? Yes, sir. Ay, sorry, sir. Sorry po. Wrong number po. Sorry. Okay. Yam. Okay, thank you. Okay. Yeah, sure. Okay.
may nag-apod sa kuya, pighanapan ako, Monsalve ang apelye. Midbid mo nga, ayaw nga po si Mr. Monsalve. Ang yari sa mga baka. Okay, Padres, bago po kita mag-commercial, sabi kang text, actually, may point siya sa apot niya. Hen, pag-apot na po kay Father Rex, tango niyang baga po, ang nahiling ko na mga active searchers, in fact, saro ako dyan, sabi kang texter, medyo maedad na daa. Kumusta sa participation kang youth o the so-called millennials tumampo sa ginibong pag-aaral kan DPE 3 sa mga proyekto kan simbahan or activity kan simbahan? Sibagunta mo niya, no? After Sibagunta na po, break. Padre. Sibagunta na. Taka, nakikita So, madali na po simbag. May duman po sa ginibo na Living the Faith Survey kan 500 YOC research team, Big Commission Senior Chris, may nahiling po kitang pattern. Ayun nahiling ta in terms of participation sa simbahan. So mga senior citizen tayo, totoo man talaga. Yung nga of duman. As an age group, according to the demographics age group, so mga medyo senior, yun man talaga ang may oras. Yeah. And then, so mga aki, sunod kayan, so mga aki all the way to the teenagers. May participation. So second yan na age group na children and early teens. Ang nagbaba po na participation after na so mga young adults na all the way to the adults, ini po ang medyo mas dikit ang participation. So yan po ang nahiling ta sa pattern. So pattern. So yan po ang so mga aki pag po na hindi mo sa mga sakristan, madali mga sakristan, magpa-children's mass ka, madali ka makakuha mga volunteers, mga magtaraba. Sa youth ministry, mga high school, college students, madali po yan makuha. Pero pag nagpuo na pagtrabaho, so nagpuo na magpamilya, all the way siguro to midlife, mas dikit po ang participation. I am not sure kung araw man kainian sa ibang mga volunteer organizations and situation. Pero yun na po ang nahiling na pattern. I see. Siguro, di ba Padre, garo dako lang challenge yan, kung how do this group, ma-encourage na mag-participate po sa tuyang mga activities, tama? Opo. Sarong nahiling ta, baka managad po talaga so adulting baga po, so adult concerns. Yes. Hiningan po taninda so pamilya, so iba sa youth ministry nag-move on naman dahil nakagraduate na. Ikaw naman mga lalo pa ang trabaho po bako digdi sa tuyang lugar. So yan po ang nahiling ta. But nevertheless, dahil may datos na kita dyan, sabi sa mga paghuhurunan, pagpaplanuhan, kung how do we reach out? How do we reach out to them? Tapos ko lang manunungod sa indang pagtabang as volunteers. Kundi, inot so engagement. Kasi pagkain po ang rin ang spiritual life. Yes. Okay. Thank you, Padre. O sige, uling sarong text na yun. Diyan na, taon naman. Taon naman. Salamato na, kamo na mga parantabay ang naggibilog din hapot as in discussion ko niya na paghapon kay Father Rex Arjona. Taon po, may hapot ni Padre, may nagluwas man pong mga concerns na suggestion kan mga laiko tungkol sa mga padi. Tatod na, Padre. Tatod na. Yan pag-ulan ni Father Rex, Pagkatapos lang po kang commercial, siyempre kung hinapot sa mga laiko, parte sa pwedeng ihapot sa sorbeno, Padre, di ba? Opo. Yes. Okay. Mga tugang, alas 3:42. Magbabalik po kami ni Father Rex Arjona. Makalipas lang kayo. An oras hatod sa Indokang, Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Mas spaghetti tayo, and real ang pasta ko. Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang.
Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan, Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtitios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Big moment ni Mami! Spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo Pets grocery cart! Oh! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy rating nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara naman sa malubago, Lindo mga miyembro, mala nga nila ginawang grupo, magkakagrisan, magpagasenso. Tara na mga kababaiha, mag-irigis magugma. Ang alida magutong, ayaw kaunon, magtara nun. Kung kabredo maaasar ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Nido Jr. Para sa Sarojas tatulong taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sa na. 97 pesos na suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami, masarap na kumain ng marami. Pasiramunan ka na
Kaibanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang big Milo Black sa grocery cart! Oh! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy related nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Salamat ka. Sige po, mga tugang, balik kita sa programa Lakaw Maghiras with my partner, Father Rex Arjona. O niyan tabing paghahapon. Father Rex? Hello, Padre? Sandali lang balikan ta itong mga tugang na hapot kan sarong paradangog ta. Mga tugang, kung may mga concerns man tabi na nagluwas duman sa DPA3 sa survey tungkol sa mga question sa mga padi. Iyan tabi ang haputa buda kaso last Wednesday may apat na perspectives mga tugang namin yung kami ni Father Rex. Tawantado ki attention ito na matawan ng kita ki information, and sa next episode po igwa na kita ki mga nag-assign topics na pwede tang himay-himayon para po sa kaaraman nindo ha. And thank you so much po sa mga nagiging curious na mga paradangog tungkol sa mga programa ngunyan kan sa tuyang diocese. Father Rex? Hello po. Yep. Yes, Padre. Balikan ko lang sa hapot ka sa bago kan sarong texter ta kung may nagluwas dang mga concerns sa tuyang mga respondents asin question sa Indo na mga kapadian. Opo. Medyo controversial dahil inuyo po talaga kang leading the faith survey maghapot sa kumusta man ang relationship kan mga nahapotin na respondents sa mga parish priest. And then also about the lifestyle and fitness ng mga padi. In general, magayon man so result. Was na kung anong na-appreciate dinda, kung mag-uot, kung mag-preach, kung may oras para sa inda. Pero mas curious kita. Actually curious mas curious actually. Duman kami sa mga exemptions, sa mga medyo negative. Kasi siyempre, paano ka mapakaray? Yes, correct. Correct. So, may mga perceptions and mga, lalo na sa focus group discussions, meaning pagkatapos po kaya kan written
questionnaire. Mm. So, may questionnaire na kaset na yung mga questions eh. Ikaw Opo. po sa rong grupo, garo po ito, 15 po ito times 6 parishes. So medyo dakul-dakul man po siya. Pero Yeah. bako nasa 1,400. But Mm. ano pa man. Nag-focus group discussion. Tapos araw po sa mga ito nga nagluluwas, may mga mas mauban mga laiko po nahiling nindang edifying ang buhay ng mga padi. Iyo. May mga na-observe na duwang negative. Like for example, Mm. kundi masyado rin oras para sa parokya, Oho. bako available, halimbawa siguro sa mga sacraments, Mm. or counseling, kung Yun. may problema ba ngayon sa parokya, Oh, mga parokyano nagrarani, pero Opo. ding oras si Father, yan ang medyo na maninda. Mm. Siyempre sa materialism, kung medyo dakol-dakol ngayaan na nahiling na mga kagamitan, na mamahadin, Yeah. nakakawara man edifying. And then of course, kung may perceived na relationship, ako ngayong faithful sa pagiging celibate, Yeah. vow of celibacy. Mm. Although ang vow of celibacy technically about sa pagkasal. Pero yun nga, kaiba nandyan. So, kung may mga relationships na nahiling ngayon, medyo horror running ngayon kay Father. Yeah. So, searing. Baka mga duda-duda man sa napadre. Baka yung mga padi kaya baga. Ito magsabi doon na garo ngaya may duda. Oh. Pero sa muya po na mga padi, important man girare na pero basan sa may agaw, magibang kipagi na dahil kapag dudahan. Yes, yes. So, Tama, as much as tama. possible. Bago man lang ini about keeping appearances, it's also about that. Oh. Keep it clean Mm. and open. Kaya may kapig tatago. Very good. Oh, so at least iyan ang mga nahining na nagluwas naman ng mga nagkapa negatives, pagi para maitama padre, di ba? Mataon ang Yeah, attention. opo. Mataon. But that's very good. Oh. Like, very specific, manungod sa materialism, eventually kay Bishop Mapuini, nahiling yan sa mga recommendations like Oo. policies ba? Pwede Iyo. dyan. We're working towards standard living allowance. Yeah. May masyado ang mga padi mag-iisip kan kung paano magdakol, kundi mahiling. So, mas maging buhay nin simplicity, Opo. mas lalo na mahiling. May mga hinihiling po si Bishop na mga pastoral policies on the life and discipline kan Yeah. clergy. So kaya nakatabang po ining mga service na ini sin mga feedbacks na ini tanganin na mas pakusugod pa kung ano ang Yeah. shape kan sa tuyan ng mga church pagabot kan. Opo. Okay. So, ang pagiging padi dapat siyempre may guidance kita sa mahal na Diyos, pero challenging masyado di ba? Challenging. Well, it's challenging dahil sa mga nagkahiriling bakan mga tao, very public na ang buhay. Correct. May mga padi na dahil nakaka-adjust sa buhay na public na yan, kaya nagre-react kan sa ninda. Opo. Then may stresses man na inano sa ministries. Mm. Pero iba-iba po kaya kasi ang plano ng pagkapadi. Yeah. Mga mo, kung gusto mong very private ang buhay mo, dahil ka na tumangga sa loob ka muna sa studio, dahil ka magbuwas. Padi mong giraray, nag-isa, nangangaji. Pero sa Diocesan Priesthood po kaya, we are on the ground. Yeah, Kumbaga, we correct. are on the front lines. Correct. So mga religious, may mga specific sinda pong publican charism, mga apostolates like pwede sa hospital sa iba o sa mga eskwelahan. Pero pag abot ka sa parokya, you are really there on the front lines. Iba sa talaga. mga tao. So yan po man, may mga demands man po yan. Opo. Okay. Padre, last Wednesday, may na-mention ka ng mga perspectives, And gari apat na perspectives ito na sa imong na-mention. Sabi ko, tawang may paliwanag tas nagdanong tungkol sa community, ministry, and then sa financial, etc. Pero po magkaiwag kitang rundown kung ano po itong mga perspektibong ito para ma-share ta sa nagdanong niyan. Ay, opo. Kaiba po ito sa satuya na planning framework. So satuya, ang mapunta kang planta is napakamadali pa. DPP, Diocesan Pastoral Plan. Sa planning framework na po, igo po kita nin pigihiling na vision, mission, mga igo kita pigihiling na apat na perspektibo na sa pagiling paginibunin, mas balanse ang pagiling mo kang entire organization. So, on the outset, sasabihin ta na ini po gigamit taan sarong tool na ginagamit man ng kadakol ng mga institusyon. So, na-mention po that time, ining balance scorecard na tool. Pero, tayo man po kita dumat mag-establish. So, ayun na lang ito. For now, nahiling ta na maray-rahay siya.
kaya i-adapta. So Mm. kasabay po sa tool na ining apat na perspectives. Opo. And ang end po ining community, Aha. which refers to our outreach. Iyo. Dapat kapigtataw na perspektibo. Gusto ito rin hilingon sa community, ang hapot na digdi is, are we reaching out to the people that we are tasked to serve? Mm. So, kung minsan po kaya, ang temptation, and kayo po inilidi na ako tayo niyan, temptation sa, ako lang sa mga padi, kundi sa mga laiko na Yeah. servant leaders, mga pamayong lingkod ta. Mm. Hilingon mo kung sino sa nangyaon dyan. Because we are so large and we Aha. are majority of the population, Iya ito po. po talaga yan risk Mm. maging mga underserved at sa imong mga tao. Aha. So, tinausay mo yan bilang mission. We're no longer talking about evangelization, reaching out to, ang evangelization na mga ulit sumahanap pa dumag sa mga teritoryo ng harap-rayo para Mm. make disciples, mga bagong mga Kristiyano. Dahil ang yaon po digdi is mga bunyagan ng mga ini, Yeah. Yeah. pero majority of our population, I think 91%, although in 2010, there was a study na Mm. local study na nag-identify as Catholics is 97%. I'm not very sure about Apo. pero nagluwas ito duman. So maano po kita pala, binabantayan taman mga figures na ini, ano? Yeah. So if we just go by 91%, tapulaon po yan. And tapulaon po ang temptation na data mapaglingkudan, so mga data nahihiling. Mm. So mga nagsisirimba pa sana, dakula na. Opo. Gabos po yan Katoliko pa lang eh. But even the non-Catholics, we also serve sa tuya kong Commission on Social Concern. Mhm. Ang isa yang in charge tabangan ng mga dukha. Dahil Apo. bakit ang pinipili? Mhm. Katoliko man o bako. Basta nangangaipo yan, as in may kayahan kita nag-ipon, magibo kita. Aha. So community perspective, gusto tang patutukan sa mga parokya, sa mga komisyon, sa mga padi, sa mga lay leaders, Opo. na dahil lang kita makontento sa kung sisay ang for permitang kahampang o nagraranin sa tuya. Aha. Rumdumon manggiraray na igwa pa kitang kadakol na dahil pa na-reach out. Yes. So, yes. yan po ang other word means outreach, Mm. missionary outreach. Mhm. And the missionary outreach kayan happens in the walo po na pastoral commissions. Ayo. Worship. So must attend, this is just one of them. Aha. But the must attend, this is just 20%. So 1/8 na nakang concern. The other one, of course, is catechesis. Patutugduan ta daw ang kanaklan. Paano ta naabot ang mga ini? So social media and the media of communications very important. Opo. Tayo mo kaya mag face-to-face. Paano kaya? Mm. Na-mention ko sa social concerns, sumanunod sa mga dukha. Mm. Na-reach out na ba sila? Although dapulan sa tuyang intervention sa poverty reduction, as in, over the years, medyo advanced kita sa ibang mga diocese. Mm. Pero nevertheless yan, mangginaray ang concern na yan. Temporalities, so sa tuya ng mga sadiring tao, mga resources na how do we take care of them sa mga patrimonies, sa mga heritages, so family, sa mga pamilya, sa mga jóvenes, so yan. Tapos yan, dinihiling tayo. Yeah. How we reaching out to them. The second perspective is ministries. Iyan. Mm. Yan. Ang hapot naman digdi is ano pang ikakapakaraykan sa tuya na paagi ng paglingkod. How can we serve better? Aha. Ano ang supol sa quality ministry? Ano ang supol sa marayrahay na paglingkod? Sabi kan latest nun yan sa pagpiling kan kinaban ng ako ini maraot so kinaban so current standards pinyo practices sa ano magatabi sa quality management. Ang supol na kang quality na service is always if you exceed the expectation of your stakeholder. Sa mga negosyo sa customer. Yeah. Pero paano naman sa loob ng simbahan? Do we follow the same? Siguro baka dahil mo na kita duman sa exceeding expectation, mas concerned kita sa, are you faithful? Yes, correct. Are you correct, faithful to the correct. mission given by Christ? Iyan ang hapot. Yan ang hapot sa tuya. Oo. How faithful are we in the mission given to us? Giraray, apat na perspektibo yun. Sa kaduan, nasa 8 naman yan na pastoral concerns. Ano ba yung giraray? Are you faithful along those 8 concerns na ito naman? Yeah, yeah. Okay, So, Padre. ikatulo po, Padre. Padre. ano ikatulo ta? Formation. Opo. Ang formation po is, ang hapot naman na ini, ang perspektibo naman hinihiling ta naman is, how do you take care
of the training and formation of your ministers. Wow. So mas internal po siya. Ano? Yes, yes. So pag-outreach, so mo sa tao, paano ka Oo. makapaglingkod, sa Mm. paglilingkodan mo, tapos sa ministries, Mm. anong klase, paano mo pakaray. Ini naman, ano pinipilparar, sinusustener, tinatabangan, Mhm. at mga naglilingkod sa laog kan simbahan. Iyo. Panani na mas maging marayan sa inyo na paglingkod. So we're talking Mm. about training and formation. So pinakainon, spirituality. May sufficiente ba na, kung sa na misa, kundi Mm. retreats, recollections, spiritual formations sa imong mga servant leaders. Naka ano po yan? Nakaplano po yan Iyo po. sa taon, like may Advent, Lenten recollection. Kaya man lang po yan nagbuburot-wa na sa ano. So it's planned. All of these things are planned. Nahihiling ta ang growth man kan sa tuya ng mga servant leaders. Mm. And then also technical expertise. Like Yeah. for example, Mm. sa finance, sa paghandle ng mga tao, pati sa Mm. communication. Yeah. How do we communicate effectively sa conflict, handling conflict, also sa mga panlain-lain po ng mga concerns. So nakaplano po ang mga trainings. Bako lang po yun sa mga PADI. Dahil mga PADI, may ping-upload po kaming ongoing formation program. Sa mga laiko naman, igwa naman. Kaya po sa mga mapamalisyan po ini, ano ang mga manifestations kayo ini? Sa mga parokya, pag nagsasabi ang paris ng paris na magre-recruit nga po kayo tayo ng mga bagong lay ministers, o mga lectors, commentators, mga nagbabara sa baga po sa yun. May process po yan eh. Bago ka makaabot dyan, ikaw ang unang training na agihan. So yan pong trainings na yan, standardized yan. Tapos, ikahandaan na po talaga yan. Paano ka makapag-training? Sisayaan sa mga top givers and all that. So, nakaplano man po yan sa mga patuyang tinatrabaho. Sa kadakulan kan mga concerns mo, yan ang sa mga pinabantay. Tanata, you do not just send apostles, disciples. You equip them. Importante sa pag-equip man sa inyo. Kasi kasabay mo po digdi, dahil lang nasabi sa training and formation, kasabay mo po siyempre ang compensation and benefits kung kaipuhan. Dumana malawag sa financial, ano padre? Bago mag-abot sa financial, hindi mo na iniba sa tuyang mga church workers, nagsusunod ba kita sa labor laws, natibaan, sige tang tara manunungod sa justice. Baka underpaid. Baka underpaid ba na gano'n, no? So, starting around 10 years ago, big track na po talaga na mga, lalo na sa parokya, hindi mga institutions na okay na kita kayo sa mga may mga bisita ng parokya. Sa parishes, medyo nadipisilan sa ibang mga parokya, lalo sa mga tios na lugar, na isunodon sa apolkenis sa tuya na, sa tuya is dapat minimum wage. Minimum wage. Oh. So, dapat more than, kung dahil na kayo necessary. So, we also help, yan ang pinihiling tanong mga parokya nag-struggle sa makaprovide din compensation. Kapag kung saan na-train mo sa mga church workers mo, hinihiling mo man sa mga secretaries dyan na dapat tama man sa pagkabuhay mo kan sa inyong pamilya. So, we take care of that. So, yan sa mga pinaganoan ta. Of course, may policy dyan. Pero sa pagpaplano, sa pagtabang sa mga parokya, tanganin sa kayanin na mangyari. So, ito na po finance. Iyan ang ipupan. Baterya sa organisasyon. So, sa finance po, ang pagilingkan mga tao is na ang pinaka naglalataw is always fundraising. Pero makukot talaga po ang kadaklan ng trabaho is not so much fundraising as fund management. Lalo na po duman sa aspeto ng transparency and accountability. So may mga rules man po kita na set up. So iba na mugat ng mga basic patunayan ta pagkapot pa siyang input. Pag-set up kayo ng mga pastoral funds. Ang simbahan po sa tuyang governance structure is very decentralized. Pagiling tan Santo Papa baga po sa Roma, yung sa tuyang head. Pero ang kada obispo is napulaon po ang leeway na pwede niyang gibuhod sa tuyang diocese. But it's not like ang Santo Papa ang nagdidikta kan dapat gibuhod sa aldaw. So even the bishop, bako man siya nagdidikta kan ginigimo sa aldaw kan mga paris. So, in a highly decentralized organization, how do you ensure na
eficiente sa imong finances para sa mga pastoral programs mo. Hindi Yes. po ang sa tuya Yes. na pinagpaplanuhan, Opo. pinapakarahay. Okay, thank you Padre. Salamaton na maray. Inabot na naman kita ki oras sige sa tuyang programa. Siguro sa masunod naman, dakulo ng mga text dig di mga pot kamo talagang mga paradangog. Dakulong ka isa nang gusto iklaro. Siguro sa Miyerkules naman po, kung may mga kwan, inutunta sa mga hapot nindo. And ang iba pang tema na pag-uran may tabi ni Father Rex Digdi sa tuyang programang Lakaw Magiras. Padre, parting words po sa mga listeners and viewers ta. Siring kan sinasabi ta sa satuyan na diocese sa Rabay ano kaya padagos po ang satuyang misyon as in sa taon po kay ni 20 to 21 500 years representing the Philippines. Remember Opo. that we have been gifted so that we can give. Yeah. Thank Thank you, Padre. As in, God bless you. Thank you so much, Father Rex. Salamat po sa imong participation ngayon na paghapon. Alright, mga tugang yan po sa tuyang programang Lakaw Maghiras with Father Rex Arjona sa tuya pong regular partner sa mga masunod pang episode kan sa tuyang program. Sa pangalan po ni Father Rex, ini po si Henry M. Kami nagsasabing Lakaw Maghiras. na tinaos. Iyan ang programang Lakaw